Parlamentu Nasionál sama atensaun governu atu halo kontrolu ba kualidade sasán importasaun sira iha merkadu sira. Kestaun ne'e levanta husi membru Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, tersa-feira ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál. Nia observa, sasán sira ne'ebé fa'an iha loja sira iha Dili laran kuaze la iha kualidade, no situasaun ne'e halo sosiedade preokupa tebes, nune'e ba oin presiza halo kontrolu ba kualidade sasán importadu sira. Aleinde ne'e, nia mós husu ba Trade Invest no Serve IP, molok fó lisensa ba investór sira, tenke haree ho kuidadu no seriedade, tanba fó ameasa ba timoroan sira iha futuru, liuliu ba emprezáriu no negosiante ki'ik sira. Reprezentante povu ne'e mós ezije ba meza Parlamentu Nasionál atu halo ona revizaun ba lei investimentu, hodi define loloos saida mak investór sira bele no labele fa'an, nune'e labele hamate timoroan sira-nia direitu halo negósiu. Foti kestaun ida preokupasaun ita-nia sidadaun sira-nian. Liuliu kona-ba sasán sira importa. Tanba ida-ne'e, señór Vise-Ministru Asuntus Parlamentár, ha'u husu para oinsá atu halo artikulasaun ho Trade Invest ho Serve sira. Liuliu Ministériu Komérsiu Indústria atu haree oinsá sasán sira ne'ebé tama mai, importa tama mai ne'e, sasán sira ho kualidade ka lae. Porque ita haree husi loja sira kuaze Tasi Tolu to'o Becora kuaze sasán sira hanesan de'it, i sasán sira kualidade la di'ak. Ne'e preokupasaun sosiedade sira-nian atu haree oinsá ita la bandu sira bele halo importasaun sasán, mas tenke iha kualidade. Ida-ne'e mak rezulta lixu barak loos iha sidade Dili ne'e tanba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u husu atu Serve ka Trade Invest atu fó lisensa ba investór sira mai, tenke haree ho kuidadu para labele ita haree kuaze merkadu ne'e domina ona husi ema estranjeiru sira ne'ebé naran investór, mai la'ós mai investe, maibé sira mai para loke kios, loke loja oan sira, taka tiha dalan ba ita-nia emprezáriu ki'ikoan sira, liuliu timoroan sira ne'ebé loke ne'e kios, loke loja. Tanba ida-ne'e atu husu oinsá atu haree, ha'u foti tan dala ida ona iha ne'e, husu para ita atu halo revizaun ona ba lei investimentu ne'e atu define loloos investór ne'e mak ida ne'ebé. Se ida-ne'e ita la kuidadu, ameasas ba futuru 10 a 15 anos, problema ba ita, se ema seluk mak sei halo monopoliza tiha i ita sei sai penonton. Tanba ida-ne'e ho seriedade, ho ha'u-nia fuan ho laran atu haree katak ita mak atu foti desizaun ba asuntu sira-ne'e atu halo prevensaun ona ba ameasa sira-ne'e. Ida-ne'e ameasas tebetebes, em termos, ha'u lakohi ko'alia luan liu, maibé ha'u haree katak ameasas ida ba timoroan sira, liuliu emprezáriu ki'ikoan sira. Define ona saida mak sira bele fa'an. Agora ita haree tomodo mós sira fa'an hotu ona, ai-fuan mós sira fa'an hotu ona. Ida-ne'e, será que ita la haree asuntus ida-ne'e? Ne'e ha'u ko'alia tanba em nome do povo ida-ne'e. Preokupasaun povu ida-ne'e ninian. Para ita atu haree ona. Ita haree loja sira-ne'e kuaze naran be ita-nia identidade la iha tiha ona. Ida-ne'e ameasas boot ida ba ita, atu halakon ona ita-nia kultura, se ita la halo prevensaun, ita la sériu, atentu atu haree asuntus ida-ne'e. Loloos ha'u lakohi ko'alia, mas ne'e responsabilidade ita-nian, polítika nian atu haree asuntus ida-ne'e. Tanba sasán sira-ne'e kuaze kualidade la iha. Sasán sira iha loja ida ba loja ida, ita-boot sira identifika took. Sira fa'an sasán hanesan de'it. Ne'e problema boot ba ita. I ha'u ko'alia ho entidade balu katak osan sira-ne'e la, às vezes kuaze la hatama iha banku. Ne'e perigu tebetebes. Ha'u hakarak alerta iha ne'e para ita atu haree ho seriedade atu haree asuntu sira-ne'e. Ne'e preokupasaun ita-nia sidadaun sira, liuliu timoroan sira. Liuliu ita-nia maluk, deskulpa ha'u uza termus timoroan sira, ita koñese xinés, timoroan sira mós preokupa tebetebes. Sira dehan ami-nia huri uluk kedan ami moris iha vida negósiu, mas ohin loron iha ukun-an ida-ne'e, agora ami dalan taka hotu, ami atu halo saida? Loke loja mós ami labele ona, halo buat hotu labele, ba kompete iha projetu boot mós ami labele ona. Ne'e timoroan, Xina timoroan sira ne'ebé raan Timor ke eziste ohin loron, ita tenke halo duni protesaun ba sira. Ne'e preokupasaun sira-ne'e, onestu ha'u hakarak ko'alia, hanesan reprezenta mós sira atu hato'o ne'e para desizór sira atu haree desizaun para foti medidas, lalais halo prevensaun, i sira sei hatete se ida-ne'e la halo prevensaun, ameasa 10 a 15 anos ita sei sai penonton iha ita-nia rai. Tanba ne'e ha'u husu atu ita haree seriedade, liuliu Komisaun D ho Komisaun C atu halo fiskalizasaun ba sasán sira kualidade la iha ne'e. Sira-ne'e mak rezulta lixus. Fa'an masa aat-aat sira be ne'e lixus. Sasán sira 1, 2 dólar, loron ida loron rua, loron tolu aat ona. Entaun, i bele halo importasaun, mas tenke iha kualidade mak bele tama mai ne'e. Ikusliu ha'u hakarak foti. Husu mós ba governu atu foti medida lalais kona-ba kestaun ne'e, atu timoroan labele sai penonton iha nia rain rasik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.